Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January ha pa 12 nyi, chi peuˬ awˬ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Aˍronˍ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ g'uˇ suhˍ lo ko taˍ ve hpa htaꞈ yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˇ k'oˍ oˇ ve htaꞈ g'a beh piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve shaˍ guiˬ k'uˉ g'a k'awꞈ yuˬ beh leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ nawˉ-ehˍ ve hpa g'a k'awꞈ yuˬ beh piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˆ taˍ g'a keu taˆ ve yoˬ. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te daꞈ ve cawˬ ve aˬ, chi taw taw ve baˆ maˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve k'oˆ ve chaw, htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ uˉ peunˍ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ suh leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ Baˍlaˍ venˇ lo teh taˍ ve, Baˍlaˍ venˇ lo cawˬ ve Aˍbiˉnaˍnaˆ ve yehˬ hk'aw lo teh taˍ ve htaꞈ yawˇ ca taˆ-e ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ca taˆ-e tuˬ awˬ pon, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh ca taˆ-e ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ meuˆ cehˬ dawˆ k'aˬ hk'eˆ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ taˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Taˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ nuˇ lawˬ awˬ hk'oˆ lo teh taˍ leh, Aˍbiˉdaˍnaˆ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍhiˆawˇ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ leh, Awˇzaˆ chi awˬ nuˇ lawˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ to chehˇ taˍ ve, awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ chaw hk'a biˇ chehˇ taˍ ve, Naˍhkonˍ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve te mi awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ, nuˇ lawˬ gaˇ yaw hk'aiˉ ve pa taw, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi ce la tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˇzaˆ lehˬ maˇ ce tuˬ awˬ pon ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ jaˇ yuˬ tiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ Awˇzaˆ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ jaˇ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ Awˇbehˆ ve yehˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 300 pa k'awꞈ teh taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Awˇbehˆ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Awˇzaˆ chi nuˇ lawˬ hk'oˆ lo ce la ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca yuˬ tiˍ leh g'a suh ve le. Awˇzaˆ maˇ yuˬ tiˍ a k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi miˬ chaˇ hk'oˆ ce tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ca yuˬ tiˍ ve le, ca yuˬ tiˍ ve chaw g'a suh ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve lehˬ, Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ liˇ kaꞈ hk'a biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, moˍ zuhꞈ ve chi tu la ve, moˍ zuhꞈ ve chi tu a laˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ g'a k'ai tuˬ ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ hpehꞈ ve. Yaw taw, aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw lo teh taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi ve htaꞈ hpa te leh g'a yuˬ beh piˇ ve maˇ g'a htawˇ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ jaˇ lo awˬ kawˍ g'awˇ g'awehˇ ve te ve suhˆ taˍ du te leh g'a keu taˆ ve yoˬ. G'a taˆ ve chaw kaꞈ, Aˍronˍ ve yaˇ paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, choˬ kaˬ lo Awˇzaˆ suh ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw g'a suh ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ nuˇ lawˬ te g'awˬ ve chi G'uiˬsha maˇ tcuh ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ teˇ htaꞈ maˇ g'a htawˇ k'oˆ a ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ kaꞈ cawˬ ve hk'e Awˇzaˆ chaw ca htawˇ e ve. K'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ piˇ a ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ na yuˬ yuˬ tehꞈ, yawˇ hui hk'e te gaˇ hk'e te ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Awˇzaˆ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ na yuˬ yuˬ te leh maˇ shawˍ, maˇ na yuˬ leh te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, G'uiˬsha hk'a dehꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ htawˇ ve pa taw, suh ve chi Awˇzaˆ ceh tiˉ meh yawˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ hpehꞈ taˇ jaw peuˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Eˇliˆ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ la ve, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na, bon yehˬ lo laˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˉ chaw te ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ ca taˆ leh ca bawˆ e ve teˇ yanˇ, shu g'aꞈ bawˆ piˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha chehˇ a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, G'uiˬsha maˇ ga piˇ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpiˇliˇtiˆ chaw chi yawˇ ve Daˍgonˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw ca keu a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ htaˇ Daˍgonˍ ve G'uiˬsha shaˉ hoꞈ chi ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ lo paˍ teh laˇ ve g'a mawˬ ve ceˇ. Shu k'awꞈ cawˬ tu teh piˇ ve, hk'aˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ leh, k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ cheˆ leh laꞈ sheh teˇ peuˬ kaꞈ cheˆ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ g'uˇ suhˍ lo teh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ shaˉ chu lonˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chi ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ yawˇ geh teh tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon le, shi shaˉ chu awˬ ha, shi faˆ awˬ ha teˇ hpaˍ te tuˉ tanˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo k'awꞈ peu k'oꞈ e ve chi Behˇsehꞈmehˆ venˇ hk'aw lo gaˬ ve. Behˇsehꞈmehˆ venˇ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ k'awꞈ la ve pa taw, Behˇsehꞈmehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ ca k'awꞈ hpaw a nyi ve teˇ yanˇ, suhˍ chi g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi Yaˍriˍ venˇ awˬ hk'aw lo 20 hk'awꞈ hk'e jehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, Daˍviˆ ca taˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ keu ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ chi ve htaꞈ maˇ g'a hpeuꞈ nyi, maˇ g'a hpeuꞈ nyi. Htawˇ kaꞈ maˇ g'a htawˇ. Taˆ ve chaw kaꞈ Leˍviˆ chaw ceh tiˉ g'a taˆ ve, a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ hk'a leh te leh g'a taˆ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha ka tiꞈ te a ve, G'uiˬsha tawˇ piˇ a ve awˬ liˇ hk'a biˇ cawˬ a ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ a leh kaꞈ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hpehꞈ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mawˇ jeˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve co ha, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ nawˇ nawˇ e, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ chehˇ chehˇ te leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ, te gaˇ ve hk'e te chehˇ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ taˍ yiˉ laˇ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ la ve htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o maˇ na leh te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ tuˬ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ awˉ behˆ ve yehˬ k'a hk'aw cawˬ caˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˉ behˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh awˉ behˆ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve. Chi ve htaꞈ Daˍviˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ taˆ ve yoˬ le. Nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ teˇ chi nyiˇ te leh ka naˉ uiˍ ve suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, nuˇ lawˬ taˆ ve maˇ heˆ-oˬ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ taˆ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ ve chaw hkui piˍ teˇ piˍ ciˍ a laˇ k'o, nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh, yawˬ ehˉ teˇ hkeh tuˉ taˇ ve, teˇ piˍ ciˍ a laˇ k'o, teˇ hkeh teˇ hkeh hk'e te tuˉ taˇ leh te laˬ ve chaw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Daˍviˆ yawˇ awˬ to kaꞈ, jawˇmawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˍ leh, awˬ to htaꞈ hpa ehˉ teˇ peˆ ceh hawˆ taˍ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'o chi htaꞈ taˆ leh yuˬ loꞈ la taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ te taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'o htaꞈ te leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le daꞈ piˇ g'aꞈ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uiˍ la tcuh ve, paw sha la tcuh ve, yawˇ ve yaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ te leh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ Daˍviˆ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ma pa taw g'a ve le k'o, Daˍviˆ chi G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le g'aꞈ te ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'o htaꞈ taˆ k'o, chaw g'a taˆ ve, maˇ g'a htawˇ, g'a tuˉ tanˇ ve, g'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh Daˍviˆ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˍ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve, Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ cawˇ jaˇ ve pa taw, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ka tiꞈ Daˍviˆ htaꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ poˍ awˬ vaˇ, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ poˍ awˬ vaˇ co-e hk'a gaˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ tanˇ leuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ taˍ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh awˬ tcuhˉ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nga jaˇ-oˬ ve pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ-oˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a hk'e na tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui nyi ma ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te oˇ hk'e te g'a hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ yuˬ hpfuhˆ, a ciˉ kaꞈ taˇ yuˬ jiˆ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le maˇ te ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e le hpehꞈ leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e na yuˬ leh te ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ teˇ geh tcuh laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ meh aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a chehˇ ve laˇ. A shu yawˇ awˬ to hk'a leh k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˍ nyi ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ laˇ deh laˇ ve, nyi laˇ ga laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ ceh chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo 2023 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ yaꞈ nyi 12 nyi teˇ jaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw peh la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve htaꞈ ceh chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ g'a ce k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh kanˬ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai puiˉ tuˬ beuˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ve yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e, awˬ leh meuˇ puiˍ htaˇ hk'a gaˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ htaˇ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ le ve naˬ kuiˬ g'uˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, G'uiˬsha geh ve dawˇ law kuiˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ pyawˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ puˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ lehˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ loˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve leh yehˬ k'a awˬ pon hk'a lehˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'a ve awˬ bon shinˉ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve shiˍ la puiˉ la maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu htaꞈ tawˇ nu shaˉ nu yaw puiˉ ve, chi hawˉ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve, g'a te ve kanˉ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te puiˉ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'e aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve k'o, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, maˇ biˇ kuiˬ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˉ awˬ shaˍ pun ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ hk'a piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ suh laˇ gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve laˇ kaꞈ htaˇ g'a taˍ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ leh, laꞈ ka taˍ leh nawˬ geh laˇ ve, laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai hpehꞈ tuˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˬ yiˇ maˇ yiˇ peꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, mehˆ awˬ hponˇ tawˆ tuˬ nawˬ hk'e le shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yehˇ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ